Aijja 30 lakor mazé añárar koum 5 lak koum ehón Arkanor mazé asé dé. Beca beci manúic Bormar military genocide face goríyaré 2017-or mazé 10 lak foijjonto aigiyói. Ere Bangladecor ehón de ki chief advisor e hoiyé safe zone. Safe zone hoó, international protection hoó, iín tákile be añárar maa boinain báiyain zen tará ehón de ki duk fai aiccé, zaga zobin fai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morodor bái, muggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 16 tarík, 7 mac, 2025. Morodor báiyain, hás gorí añárar zibá Tunkin sáb asé, añárar beggúa bái, híbaye kessú ítara uggúa ze uggúa team bainné, hínor babote hotá hoiyé dé hínor kessú aijja onorare zanaiyum, Bangladecor midiyare interview diyé. Ar kessú hás gorí Malaysiar mazé héndilla 496 zon foijjonto manúic ókkole gireftar óiye, ér bútore Rohingya beca beci dé, hínor kessú hóbor loi onorar hañsé házir óiyi. Ar kessú óilde héndilla añára Abu Ammar sábor kessú hotá hoiyum buli acá gorí. Morodor báiyain, hás gorí añára ze uggúa Tunkin, añárar uggúa bái asé, íbaye héndilla Bangladecor Mahbubul Alam Minarar buli hoó, íbar channelor mazé héndilla interview diyé dé, íbaye hás gorí ARSA mazé hás gorí ítara uggúa ze uggúa team bainné, íba óilde fura Rohingyalla buli hoó. Fura Rohingya beggún ettefak óiye tará héndilla gorí team íba bainné buli hoó, íbar zubanottú hoiyé. Ar hás gorí ítara ze uggúa mani ki program goijjé íbar mazé ziín gorónor bútottún manúic ókkol baáror decót aigiyói, kulle 30 lakor uore foijjonto manúic ókkol baáror decór mazé sófor gorédde, ín keéngorí wafes zai faribó. Ar gorónor bútore héndilla 5 lakor uore foijjonto manúic ókkol bon raikké dé, ín Mog bagi zulum gorédde, ítara keéngorí zulumottú basai faribó, tará international level loi ar hás gorí safe zone loi hítara mani ki hotábattá hoiyé dé ér bútore. Hás gorí ítara hoitó saádde ze uggúa hítara zibá team bainné dé asé fura Rohingya mili hás gorí ítara Saudi Arobottún, héndilla Amerikattún, tar baade Kanadattún, tar baade Norwettún, tar baade Japanottún, Australiattún, Bangladecottún, héndilla Bormattún hítara kulle manúic loi ítara 40 zon, 60 zon foijjonto manúic loi ítara Bangladecor mazé ítara meeting goijjé dé íba. Bangladecor mazé meetingor mazé tará fas goijjé dé hás gorí ítara uggúa zibá team bainné, team íba loi ítara ham goríbo dé hás gorí zibá international level asé, international level loi ar hás gorí UN or fúañti sáñt dibo, ar hás gorí héndilla insaniyotor hókor dhair fúañti sáñt dibo. Ar añárar Tunkin sábe hoiyé dé hás gorí Bangladecor ekkuk gorí añára ham goríyum buli hoó tará, mani ki añárar Tunkin sábottú hoódde dahá zar. Ar hás gorí Bangladecor dé fúañti sáñti diyé Rohingya ókkolor babote ham ókkol gorí zaibo buli hoó héndilla Tunkin sábre hoitó sar. Ar hás gorí añára ze ham goijjám ham íbar mazé kulle kulle añára Rohingya zetóto borbadi torof uzu zargói dé, héndilla borbadi rastat foóñiccói. Ar hás gorí zikká zikká mara hár, dóra hár, zulum zai zulum. Ar hás gorí decór wotton zaga zobin félai genocide keén aiccé dé koum ínor honó ekkán simana nai. Ehónor thaimot din bodin koum ókkol beci baredde. Héndilla buli hoó muúntu héndilla elóm fori no fare Rohingyar fuainde, elóm hásil gorí fariban. Ar hás gorí honó habar Rohingya ókkol dorbodol Arkanor mazé wafes héndilla safe zone zibá asé, íba loi wafes zaigói fare. Ar international levelor mazé hás gorí héndilla security guard diyé hás gorí nizor hók loi, nizor right loi, nizor safety security loi wafes zai fare dé héndilla ham ókkol gorí zaibo buli héndilla añárar zibá Rohingyar dhaidor ókkole héndilla team bainné íbar torfóttun héndilla elan goijjé dé héndilla dahá zar. Morodor báiyain, añárar sáte sáte tarár torfóttu hoitó saádde, añára muúntu tokoriban hoyek bosóror bútore incállah hámaka Arkanor zobinor mazé wafes zaiyum hámaka. Añára honó din, añára honó decóitta no, añára óilde Arkanor bacinda, añára óilde Arkanor decóitta, añára óilde Arkanor nagorikti, añára óilde zaga zobin ola, doulot ola, manúic zon sompotti ola. Añára honó decót no, añára honó refugee no. Kintu añárar mojbur mari anar Mog, zi Mog bagi ókkol asé, ar zi government, zalem government military asé, tará añárare genocide goijjé dé. Ar hás gorí tokoriban 2025-or bútore to tokoriban héndilla zibá zalem Mog bagi asé, íbar torfóttun héndilla genocide gorí anar tokoriban 1.5 lakor uore foijjonto manúic ókkol fargarai diyé dé nanoddo. Añárar Tunkin sábor zubanor torfóttu hoiyé dé héndilla dahá zar. Ar hás gorí íbar torfóttu hoitó saádde, zibá héndilla ítara uggúa team bainné dé ARSANC hoó zibá, ARNC hoó zibá team bainné dé asé, hítara ze uggúa group bainné dé asé, íba honótte no báñgibo, íba fura Rohingya beggún ettefak ettehador sáte ói mani ki ítara ham ena goijjé buli hoó héndilla íbar zubanottú héndilla Mahbubul Alam Minarar channelor mazé héndilla interview diyé dé dahá zar. Morodor báiyain, hás gorí kintu añárattú sói zodi héndilla Rohingyar dhaidor ókkol zodi beggún zodi héndilla honó haban ettehak ettehador sáte zodi añára zodi beggún ham goijjé zodi hoó dé óile, incállah, héndilla dhaidor ókkole zodi raham dile, Eklasor niyote sóiyi sóiyi zodi héndilla ítara zehón tim uggúa bainné híba zodi sóiyi sóiyi mumikká ham gorí zare zodi hoódde, incállah muúntu onora dekíba, ítara nize baze interview di aibó, nize baze ki ham honti ki gorédde, honti ki nogorédde nan, endilla hono haban, endilla international daire, ar hás gorí na UN or level or maze, ar hás gorí na European Union or hásé, ar hás gorí na OIC, endilla mane ki fottekkán zagar maze tara endilla information ókkol zanaibó. Te hámaká incállah eddin eddin Arkanor maze wafes zai faribá de endilla acá. Te morot bái hás gorí tarallá zin Rohingya daidor bekkún ettefak ettehador sáte ham goijjé de nalla buli na bekkúne dua goríba buli acá gorí. Morot bái ar sáte sáte hás gorí anar Malaysia ze ekkán Kuala Lumpur ze ekkán Pangsapuri buli hoó, ennanor maze hás gorí na héndilla Malaysia immigration or torfóttu héndilla sarigá fonjoti department miliyana hás gorí anar immigration or tar oinno oinno department héndilla miliyana beggíline tara uggúa gota hailla raitta operation salai diba maze héndilla 590, 600 zon foijjonto manúic ókkolore gireftar goijjé buli hoiyé. Ítara operation salai diba maze héndilla 700 foijjonto manúic dóijje, kessú manúic sek gorí ítara zin original document fai tarare di félaiye. Ar héndilla 490, 600 zon foijjonto manúic ókkolore gireftar goijjé buli hoiyé. Ar hás gorí enar ze zaga mane operation salai zaga hén noile baár surote Rohingya ókkol beca beci táke de héndilla Rohingyar ekkán adda mikká ekkán zagar maze ítara operation salai de, en horo immigration or torfóttu hoito sar de héndilla baha. Baha óile héndilla faigor bahar nani re héndilla Rohingya ókkol zehóno kom beggún ek zagar maze táki enar, táke de héndilla hínore mane ki héndilla zagar maze tarar torfóttu operation salai buli hoór. Te hás gorí na operation salai de kessú kessú manúic ókkole héndilla ekkán building or maze héndilla sarigá foijjonto block or maze operation salai de héndilla tarar torfóttun góror doroza foijjonto luwar doroza banai enar lagai buli hoiyé. Ar kessú kessú héndilla, kessú hórabi ham goré de zuwa, mane ki online or maze zuwa kéla de héndilla, zaga hínor maze tara operation salaiye. Ar kessú kessú manúic ókkol tara bout dhilla torika loi enar CCTV lagaiye, CCTV government or manúic gile héndilla manúic ókkol hórabi ham goré de tara dai zai fare de héndilla ham ókkol goijjé. Aró sáte sáte tarar torfóttun manúic ókkol daibolla ekka dikka luwaibolla beci sai de, ere bútore kessú héndilla self or uore uiththé de héndilla mane ki uor mikká damdama hoó de ze héçe uiththé de héndilla self bángi fori ena kessú manúic ókkol zohóm faiye, ar manúic ókkole self borno sene foijjé de héndilla tarar torfóttun héndilla immigration or torfóttun dhoilla bodhoilla gorí ena tarar torfóttun héndilla hotá leikké dehá zar. Ar tara operation salai de héçe bútore 490, 600 zon foijjonto manúic de héçe bec bák Rohingya buli hoiyé, Rohingyar nam dóri na hoiyé special. Toi tarare héndilla operation salai de héçe bútore dhoilla bodhoilla torika loi ena manúic ókkol dóra foijjé buli hoiyé. Ar hás gorí enar héndilla ohónor time or maze héndilla Malaysia r maze zaga zaga operation ókkol salar de, Allah taala hínottún beggúnore basai rakíbolla ki goríba, kucíc goríba. Te tara operation salai de ziba gota hailla raitta giyói, raitta ibar maze operation salai de héçe bútore ze ekkán Pangsapuri buli hoó zaga hínor maze sarigor block or maze tara operation salaiye buli hoiyé héndilla immigration or torfóttu hoiyé. Te Allah taala ze tara Rohingya bái ókkol dóra háiye de asé, te Allah taala tara hefazot gorouk. Wafes nizor odede hono haban Malaysia maze neli félaibolla kucíc gorouk. Ar zin ze zagar maze asé, e zagar maze bála tákiba, hás gorí ena safety security loi ena cúndor gorí ena onora hórabi ham no gorí enar mane ki nizor góror maze nizor hono haban góror bútore táki ena cúndor gorí tákiba buli añárar torfóttu acá gorí. Morot bái enar sáte sáte hás gorí enar ehónor time or maze añárar ze uggúa Turkin sáttara ziba team bainné de asé, ehónor time or maze hás gorí enar hár ekkán moka loi enar tara héndilla ham goijjé de héçe bútore Bangladecor hókumote añárar Abu Ammar Jununi sábore bon gorí raikké de nalla buli hás gorí ena fura Rohingya beggúnottú hás gorí ena dilor maze beci perecani, zinta, mane ki oin zoler kiyólla hoile beci perecani. Hás gorí ena añárar Abu Ammar sáb uggúa héndilla uggúa manúic, ze uggúa masum bacca nana uggúa manúic, hono ekkán guná hátá sára, hono ekkánor maze só hátá nai de héndilla uggúa manúic hono haban sóiyi eklasor niyote Allar uore king gorí enar hono haban nizor wotonor maze laimmé de uggúa manúic, hás gorí enar tonottún gangor maze laimmé de, murar maze lami enar aijja hono haban 7 bosór foijjonto ham goijjé de héndilla uggúa manúicore Bangladecor hókumote hár na gane bena kosur héndilla dhoilla bodhoilla torika loi ena dhoilla bodhoilla dahait ókkole, gunda ókkole dhoilla bodhoilla torika loi kes bainné, kes inor duara hás gorí ena añárar Abu Ammar sábore gireftar goijjé. Morot bái hás gorí rimandottú nelai enar ki bare ki ziyól mari diye, ya otoba raikké, otoba hon zaga maze raikké, hon zaga maze loi giyé, hon ziyólor maze bon goijjé, e hotágan foijjonto aijja foijjonto hono uggúa midiyar maze engori saidde, talac gorí saidde añára no fai. Ar Bangladecor hókumotor torfóttun hono ekkán present tara héndilla añárar Abu Ammar sábor babote hono ekkán present no zana. Toi hás gorí enar beca beci hóbor ókkol, beci beci manúic ókkol ibar babote hóbor ókkol beci tuar, tar beca beci manúic ókkole talac gorer. Te hás gorí ena Allah taala ibare háyate rakíballa buli hoinar beggún ekka dua goríba. Allah taala híbar gar sehátor mazé, sehát nai de nalla buli hoinar hás gorí híbar gar sehát tákiballa buli beggún ekka dua goríba. Ar Allah taala híbar háyat daraz goríballa dua goríba. Allah taala Bangladecor gobormentor átor mazé Allah taala híbare hono haman joldittú joldi rahi gorí de de, Bangladecor hókumotor átor mazé héndilla hono haman rahám ókkol, korom ókkol for de héndilla gorí beggún ekka dua goríba. Ar Bangladecor hókumotolla dua goríba. Ar Bangladecor fottí uggwá nagorik, judge, ukil buli hoó, héndilla gobormentor manúic beggúnolla dua goríba. Allah taala híbare ekka joldittú joldi eri denar Arkanor mazé wafes zaiye na héndilla gorí hono haman aró matta héndilla social mediar mazé bidiyur sáte añárar loi no hotá hoi fare, ebabe beggúne dua goríballa acá gorí. Tuáñra dor bái na, zara buli le dor na, fadile video beci gorí share goríba, tak ar uggwá báir hansan na gorí anar, ar bái dor tadalla giya hoile, Arsan News TV maze subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.